No Lillelt Määrelt tegelikult on juhtinud sind budismi juurde või ühesõnaga sa avastasid kuidagi budismi enda jaoks juba 70. aastatel, mis on nii sügav nõukogude aeg, et kõik olid siin ikkagi hoopis teist usku. Ja nõukogude ajal oli budismi vastu huvi tundmine kohe tekitas teatud organites nii-öelda punase tule blinkimise efekti ja need inimesed võeti kohe kõrgendatud järelevalve alla. Nii et see oli väga-väga mitte soovitatav tegevus. Eestlased on väga usuleige rahvas. Siin hiljuti avaldati uuring, kus selgus, et me vaata, et oleme Euroopas kõige uskmatum rahvas, et ainuke asi, mida me usume, on ufod. Jah, aga ma arvan, et see siin on üks väga oluline mõtlemiskoht esiteks lihtsalt seostada uskumist ja vaimseid õpetusi on vale. Ei pea, näiteks Buda on öelnud niimoodi, et teie ärge uskuge minu sõnu ainult sellepärast, et mina olen nii öelnud, vaid proovige mõista. Siin ei ole usust üldse juttu. Siin on juttu sellest, et asjadest tuleb aru saada. Ja selles mõttes palju õnne Eesti rahvas. Eesti rahvas on rahvas ja see, mida me nimetame talupoja tarkuseks, see ongi see, et tahetakse asjadest aru saada, mitte ei ole dominant uskumisel. Sest ka meie kliima ei võimalda ju seda, kui sa oled väga usklik inimene, paned viljatera talvel näiteks mulda ja oled väga usklik, siis sa sured nälga kõige oma usuga. Sellepärast, et viljatera tuleb õigel ajal mulda panna. Tuleb teada, millal on õige külvamisaeg ja millal on õige lõikamisaeg. Nii et selles mõttes kunagi minu käest ka küsiti, et kui paljud eestlased on budistid, ma ütlen, et kõik eestlased on budistid sellepärast, et nad on pragmaatilised. Budism on ikkagi niisugune analüütilise, pragmaatilise mõtlemise tee. Budism on teadvuse muutmise õpetus. Võib ka nii lihtsalt kokku võtta. Seda väga keerulist õpetust. Mis on peamised väärtused elus, mida näiteks sind on budism pannud teisiti vaatama? No peamised väärtused on ikkagi need inimlikud väärtused, elu, väärtuse mõistmine, kaastunne muidugi ja loomulikult tarkus. Ja tarkus on tegelikult, tarkuse tee on see, mida peaks iga inimene käima. Kunagi me vaidlesime ühe meie Eesti kultuuri suurkujuga, tema ütles, et see on inimese oma asi, mida ta teeb või enda asi, mida inimene teeb. Mina ütlesin, et ei ole inimesel selles mõttes vaba valikut. Inimene peab ennast arendama. Miks? Aga sellepärast, et kõik halb, mis maailmas on, tuleb rumalusest. Ja kui inimene ennast ei arenda, siis rumalusest ta teeb halba, aga kellelgi ei ole õigust halba teistele teha ju. Targad inimesed halba ei tee, väidad sa? Aga muidugi, loomulikult, sest tark inimene saab sellest aru, et meie ise koosneme osadest, me koosneme rakkudest ja samamoodi oleme me ka ise nagu rakud selles organismis, mille nimi on inimkond. Ja kui me üksteisele halba teeme, siis on ju see sama jaburus, kui ütleme üks meie sõrmerakk teeb teisele sõrmerakule halba. See tark inimene mõistab seda suuremat tervikut. Ma pean su käest seda küsima. Kuidas sa selgitad iseenda jaoks või meile seda, et praegu tapetakse maailmas tuhandeid inimesi usu pärast? Praegu, 21. sajandil. Ja. Nojah, aga siin kohal tasub muidugi sellele mõelda, et jällegi tegu on just nimelt usuga. Ja tegu on õpetustega, mis tulevad Lähis-Idast. See on Lähis-Ida õpetused. Mis keskenduvad just nimelt usule. Ja kus ei ole tähtis mõistmine, kus ei ole oluline arusaamine ja loomulikult need tapjad, mida rumalam, mida kitsama maailma nägemisega ja muide, seal on ju ka väga sümptomaatiline see, et keelatakse haridus, muide. Eks ole? Need, kes tapavad usu nimel, need keelavad inimestel hariduse saamise. Vaat sellele tasub ka väga mõelda.
eks ole. Näed sa seal mingisugust lootusekiirt, mingit, et see olukord võib paraneda? Noh, eks siin on kahtepidi sõnumeid. Ühest küljest, eks meid võib ka rahustada või leevendada seda ilmavalu, see, et me saame aru, et me elame ebatäiuslikkuse dimensioonis. Siin ei saagi midagi täiuslikku olla. Siin maailmas on ja jäävad alati probleemid, alati. Aga üks võib-olla huvitav lugu jälle nii-öelda positiivsest küljest. Dalai Lama viimasel visiidil rääkis seda, et tema oli küsinud Inglismaa kuninganna emalt, kui see veel elus oli üle 90-selt vanalt kuningannalt, et mis ta arvab, et kas maailm on tema eluajal paremaks muutunud. Ja Dalai Lama ütles, et siis ta jäi natukene mõttesse ja oli öelnud, et jah, vist ikka on. Nii et see on hea sõnum. Nii et jah, või nagu Monty Pythonis öeldi, et always look at the bright side of life, eks ole. Saab õnnevalemit sõnastada? Mingil määral saab. Ma arvan seda, et õnne puhul on vaja kahte asja. On vaja vähem tahta. Himu mõttes, vähem himustada. Aga praegune tarbimisele suunatud majandusmudel on just üles ehitatud just imude üleskeeramisel. Nii-öelda, et sa rohkem tarbiks. Vaat see viib õnnest eemal. Ehk siis on vaja vähem tahta, vähem tarbida. Just vastupidi. Kahjuks selle majandusmudelile töötab vastu. Ja teine muidugi õnne puhul on ka see, et ei oleks valus. Ka ma mõtlen puht füüsiliselt, eks ole. Et ühest küljest meele mõttes, et meel vaibuks ja rahuneks ja et lihtsalt füüsiliselt ei oleks valus olla. Siis ja loomulikult tarkuse tee, mõistmise tee, kaastunde tee. See on oluline.